Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer, aqdui-euq maernmr sawq pyeuf-eu yawqgar navluf jawr-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq deuq naeq-aer dawqcawq tiqpov par puq lar ma. Iqnan khawf, aryamq heuyamq-aq Miqyaer nae aqdui-euq gharduq muiqdui dui-eu gar tiq hmq bipyeuf-eu laer Miqyaer aqdui-anr yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq aqdui yangaeq-eu gharduq Miqyaer aqdui-anr aqkawq bifnaeq laf-eu baqdanae khawf guiqlanq zawr huiq mir-a. Panmaeq sanqbof lafkhoer aertaq-eu lof-aer, Panmaeq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 3 lafkhoer aertaq-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq gui-eu ghaq hawr-eu, gui-awr nae yagaq-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq pyeuf mae laer aernaeq laf-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui tiqkawv lof-aer joer-eu aryamq heuyamq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawq heudeuq-anr ghoe-awr nae aqdui dzawgeuf lar kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav aqdui yawdaef daefluf ngae, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-aq, aqdui-anr aqyawf-euq lafkhoer yawdaef bidaef-awr, aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-eu khawf, aqyawf-euq aqghaer arnavni durni bae-awr nae, aqdui tsawrhaqzaq-anr Miqyaer aqjeq laer aer nga laer nar, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, mqtav-euq mirkhanq-eu lafkhoer tsawrhaq aqyawf-euq ghaqkhaer ghawqmyani jawr-eu khawf, ngar tsawrhaq khoerdeuq-anr ngaq-euq zaqma laer tiqjawr maqaer haw-a laer Heqbyaer sanqbof lafkhoer aertaq. Aerkhawf, iqnan aqduimaf-aq aqyawf-euq zaq pyeufle laer aernaeq laf-euq mae. Teumirnae aqyawf-euq zaq pyeuf-eu aqduimaf-anr Miqyaer navni ghawqshaq gaq-eu garkawv, iqnan aqdui siqnya larni-euq gharduq khawf loq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, aqjeq mirnae nga laer aernar, Miqyaer-euq lafkhoer aqdui yawdaef daef-awr, Miqyaer nae aqdui-anr khaertaq-eu jeq-anr aqdui cantae-awr mr-aer sar ghae nyani, hawr-eu Miqyaer nae aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu jeq-anr aqdui laejae-awr nae daef ghae nyani, iqnan Miqyaer-euq dawq aqdui dzawgeuf lar ma. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr ghawqshaq gaq mir-a. Dzeurlar-eu arkhof arlav arnan aryamq-eu lafkhoer, ngaq ha-euq aqpiq aqbawr deuq maqngeur nar, aqpoeq aqbawr deuq yawqghaq yawqnavluf, Miqyaer-euq Jarlif-euq dawq-anr maqnar hageuf-aer, Miqyaer-euq Jarlif-euq dawq-anr maqcan tae maqjan-aer daefdzeur jawrdzeur yaf-euq lawhawr mae. Ghawqshaq shaq mir-a. Tsawrhaq khoerdeuq garkawv, ngaq ha-euq aqpiq aqbawr deuq garkawv yashar noeq nar, ngaq ha-euq aqpiq aqbawr deuq tiq ghaq-ir Miqyaer-euq dawqkawq, Miqyaer-euq garkawv laer heudeuq-anr maqghov shaw nya. Maqghov shaw nya aqjeq mirnae nga laer nar, zawr muiq-eu Miqyaer-euq dawq heudeuq yur-awr nae urlar luf ngae, aqdui jawr-eu gar larluf ngae, aqdui-euq mirkhanq-anr lar urluf ngae, ngaq ha-euq aqpiq aqbawr aer-eu, iqnan aqdui yagaq-eu laer ghae Miqyaer-euq dawq heudeuq siqyoeq saeq lar-eu laer aer lawq. Dawq heudeuq siqyoeq saeq laer deuq dawq heudeuq pi-awr nae aqdui bigaq lar-eu laer ngar lawr. Yawf-awr ya nae bigaq lar-eu laer lar ngae, ngaq ha-euq aqpiq aqbawr deuq aer, taq ir li-or, taq ir oeq paq-or laer aer lawq-a. Teudeuq tsawrhaq teudeuq tov kur uiq kur uiq-aer, tov ghae ghae-aer, arhu baqnar pawqtser pawqtsaf bir laer, haqngeur-eu jeq yur-awr nae lar bif laer, nawmaf-anr bi jaqcur ghae mae jer teu laer aer lawq-a. Ja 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 nae jaqcur nar, haeq nawmaf-anr jav ghaq beusaeq-awr nae, sheuq-eu nae of-ir-awr nae-euq, pirya aqma-anr bi jaq-ir-a jer laer ngeur law hawr nga. Pirya aqma laer teu-aq piqyar, piqyar, khoerdeuq bi jaq-ir laer ghae law hawr nga. Iqnan ghae bi jaqcur-eu maqngeur, iqnan ghae aqduimaf-anr pirya aqma khoer lavbanq lar-eu mir-aer, teumirnae Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq-anr aqduimaf maqnar hageuf nya, maqnoeqtaq nya-eu, teumirnae ghae law hawr mir-a laer, teumirnae ghae law hawr-euq nga laer iqnan mawrlar mir-a. Teumirnae iqnan aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv-aq, heulof-aer uqdzan taq-anr nae dzawgeuf lar ma. Aryamq maqmyanr-eu lafkhoer, aerlawq aqduimaf yagaq ngae, maqnar hageuf jir ni, aerlawq taqghae, aqyuif aqnyir deuq-anr yawqghaq navluf, Miqyaer-euq dawq heudeuq-anr yawqghaq navluf yawmuiq paq-aer yagaq ngae narhaq geuf-awq, narhaq jir-awq. Maqnarhaq jir ni tiqyaer tiqyamq taef-aer heujeq mir-a laer aer nae, nawr tiqjeq maqsiq lar. Aqdui-euq maeqshi javluf-eu dzar, arnavni kuir-eu dzar pyeuf-eu nga laer aqdui maqdzaq haw nar ghae maqsiq nya. Dzar hu gar taef-aer haw nae yawkuir paq-aer ghae ngar-e laer aqdui hawmawr-eu taef mae. Teumirnae iqnan yagaq-eu Miqyaer-euq dawq heudeuq-anr khawf, aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq anr-eu mae. Aerkhawf, aqdui tiqjeq maqsharnoeq nar, aqdui-anr tiqjeq maqtaf-eu lof-aer, jaqlaer baw-eu lof-aer taef-aer pyeuf-awr, jaqlaer-euq tersar-anr yagaq-eu lof-aer taef-aer pyeuf mae. Teumirnae iqnan Yagaq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq deuq aqdui dzardziv dziv-awr nae iqmuiq paq narhaq geuf nyani-euq gharduq, iqnan uqdzan heulof taqlar ma. Miqyaer nae boftaq-euq Jarlif dawq-anr jan-awq. Miqyaer nae boftaq-euq Jarlif dawq-anr jan-awq. Mirtsaq-euq khoertav Miqyaer laer aer-eu, mirtsaq-euq khoertav tsawrhaqzaq deuq Miqyaer laer kurkur-aer uqduq tanqluf-eu ghawqmya jeq-eu Miqyaer jawrluf gar mawrlar-eu mae. Aqjox-aer ghawqmya jeq Miqyaer jawrluf gar mawrlar nga laer aer ngae tiqjawr-aq, kawvlawr jawr-eu dawqpae, cmqdanq dawqpae ir nar, aqgeu jeq yamawr nga laer aernar, arbawr-anr saqpar par shuir paf-awr uqduq tanq-eu nyiq, lawrguir tsov-awr uqduq tanq-eu, aerlawq aqyawfmaf beu-euq cuqsanr mirsanr laer baw mae lawr. Mirsanr uqduq tanq-eu aqyawfmaf เจ้าที่ laer aer nga, taq tsawrhaq maqaer, kawv tsawrhaq maqaer, เจ้าที่-anr uqduq tanq-eu เจ้าที่ laer aer khoer, aqyawfmaf maqghov shaw nya nga. Yawawq-awr ya aernar, mirsanr, mirtsaq-euq yawsanr uqduq tanq le laer aer-awr nae, aqyawfmaf lawrguir yawmuiq tsov-awr nae uqduq tanqluf mae. Khoer-aq Miqyaer mae lor laer ya aernar, Miqyaer maqngeur law hawr nga. Aerkhawf iqnan aqduimaf-euq uqduq ir nmr-euq lafkhoer, aqdui-euq poeqpiq-eu zir-anr nae danqbae-awr nae, heulof mr yaf-awr Miqyaer laer aer-eu, Miqyaer laer aer-eu ghaq-euq dawq aqdui jawrgar keuvlar-euq-aq, maeqnanq nanq ir-awr, maeqnanq nanq ir-euq baqdanae, khoer mae ngamaf-euq Miqyaer laer kurkur-aer uqduq tanq tanq-aer daef yaf-euq law hawr nga. Khoer nga, ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf-euq Miqyaer laer aer uqduq tanq tanq-anr daef yaf-euq law hawr nga. Teumirnae, ghawqshar shar mir-a, aqdui-euq aqkaqzaq aqgeu gar jawr khawf teu baqdanae, Miqyaer laer aer-eu heughaq-anr aqdui yawmuiq par siqduq mawrduq nyalar ni-euq gharduq, Miqyaer-euq Jarlif aqdui jawrgar larkeuv mae. Miqyaer-euq dawq aqdui jawrgar larkeuv mae, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq heudeuq-anr aqdui yawmuiq par dzawgeuf-awr nae jajiv jiv lar kar-eu. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq Miqyaer laer kurluf-eu ghawqmya jeq jav-awr, ghawqmya jeq-eu Miqyaer jawrluf mae. Teumirnae mirtsaq khoertav Miqyaer laer kur-eu deuq ghawqmyani jawrluf-eu lof-aer, ghawqmya jeq, ghawqmya jeuq, ghawqmya ca uqduq tanq-eu beugar mae. Beugar uicuiv beugar beugar uqduq tanq mae. Iqnan aqdui aqkaqzaq deuq khawf, pawqlawq tawq-awr nae daefdzeur jawrdzeur yaf mae. Ngaq ha-euq aqpoeq aqbawr deuq yawqghaq yawqnavluf, pawqlawq yawmuiq tawq-awr nae lawr-eu shaer-eu lafkhoer mr mr-aer daefdzeur jawrdzeur yaf-eu law hawr mae. Iqnan ngaq ha-euq zir, ngaq ha-euq zir-anr keuvlar ngae, hawr-eu taef-aer noeqmawr lar nae, ngaq ha-euq aqpiq aqbawr deuq shirdzeur jir-euq gar ghawqshaq gaq mir. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer laer aer-eu bae-euq yawsanr ghanr maqsiq nya-aer, uqduq tanq tanq-anr daefdzeur jawrdzeur yaf-euq gar hawmawr ngae, nanrghof ghof haw ngae, ghawqshar shaq-aer mir-a laer aer ma aerlawq. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif-euq dawq aqgeu ngae nae jav nga. Miqyaer-euq dawq laer heu armyan nae jav nga. Yawbae tiqpov-aer dzeur yaf-eu lof-aer, mq hawr-eu mir maqseu le minav-aer Miqyaer-euq dawq javluf-eu law hawr nga. Aerkhawf iqnan aqdui yawdaef daef-eu shiqshaq jir-euq nuinoeq, shiqshaq jir-euq nuilov, shiqshaq jir-euq nuikhanr khoer anr-eu baqdanae, Miqyaer laer aer-eu ghaq tiqjeq maqbae minav-aer aqyawf-euq dawq javluf-awr, aqyawf-euq gartu jawr-eu khawf, aqyawf-euq dawq-anr iqnan aqduimaf maqhageuf ni, daeflaeq maeqnan ir, daefmanr maeqnan ir-awr nae, irshaq iryanq-anr nae shaqluf-eu tsawrhaqzaq pyeuflaw hawr mir-a laer iqnan hawr-eu ceuvceuv noeqmawr lar noeqdov lar-eu mirnae, ngaq ha-euq aqpiq aqbawr deuq khawf daeflaw nmr-a laer ghae nuima-euq lafkhoer nuinoeq anr mir-a. Teumirnae Jaceuq-eu sanqbof-eu lafkhoer aqdui hawlar ma. Jaceuq-eu sanqbof 82, Jaceuq-eu sanqbof 82 khof-eu lafkhoer aertaq-euq, Nawmaf Miqyaer mae laer ngar aer-euq ma. Nawmaf Miqyaer mae laer ngar aer-eu ma. Nawmaf yawqghaq navluf huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq aqli taefmae. Haeq heu hmq-anr aernar, tov manr beu, huiqdui manrdui dui-eu ghaq aqli mae jer lawq aqduimaf laer aer-eu nar, Maqngeur-a. Jarlif dawq heu mq-anr aqduimaf maeqnan paw, yawmuiq paq nar ghof haw ghae-aer nae heu meuq Jarlif heu tsanr, aerlawq Jaceuq sanqbof 82-eu laf ghof taf laf-aer haw-awr nae, khoer-euq dawqpae javluf-eu deuq-anr aqdui haw ngae, aqjeq nga laer aernar, nuinoeq ganr nuinoeq bym-eu, aerlawq aqduimaf noeqdov nya-eu jeq noeqdov, aqduimaf mrnya-eu jeq mrnya, aqduimaf ngaeqdov nya-eu jeq ngaeqdov nya-awr nae, sheuqghae khaer taer luf-eu tsawrhaq tiq ghaq ur, nawr-aq Miqyaer nga laer aer-aer aqdui tsawrhaq yaf daefluf-eu lawhawr mae. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif-euq lafkhoer aqdui haw ngae, Miqyaer laer aer-eu artiv heu tiv-anr tafler-awr nae, aqdui ya aernar, nawmaf Miqyaer mae laer ngar aer-eu ma laer aer-eu-aq, iqnan aqdir aqmar bae yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr uqduq maqtanqluf-eu tsawrhaq deuq-anr khawf taq coeqler-aer lawq. Kalizaq deuq-anr khawf taq coeqler. Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-aer, Kalizaq geuf taq-eu khawf, Yeqsur Kali-anr yawduq baw yawcir baw ni maqsiq nya-eu, aerlawq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu, Yeqsur Kali-anr maqsiq duq nya uqtaf bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer maqsiq duq nya, Kalizaq taef-aer geuf geuf-aer daef-eu tsawrhaq deuq aqjox ghae nga laer aernar, nawq-euq nuinoeq nuima, nawr nuima khar huiqdzaeq-eu jeq-anr nawq-euq Miqyaer bipyeuf-awr, uqshoe ba tiqpov ardanqbae ngae aer-eu lof-aer, arbawr-anr saqpar par shuir paf-anr uqduq tanq-eu, maqngeur nar lawrguir cawv-awr mirsanr uqduq tanq-eu tsawrhaq heudeuq jawrluf mae. Aerkhawf, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer laer aer-eu ghaq-anr yawduq baw-awr yawcir baw ni maqsiq nya ni, heu mae laer ngamaf-anr sheuqghae naeq nya-eu ghaq, ngamaf-anr cawba naeqlaf nya ghaq, heu-aq Miqyaer lawhawr nga laer aer-eu mirnae, Jarlif-eu dawq heudawq-aq, nawmaf-euq Miqyaer mae laer ngar aer-eu ma. Nawmaf yawqghaq navluf huiq-eu manr-eu ghaq-euq aqli mae. Huiq-eu manr-eu ghaq surghaq mirtsaq khoertav, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav maqoe-euq minav-aer, aerlawq aqduimaf tiqghaq maqtaq ni yagaq luf-eu, mqtav jawrluf-eu Luqciqfaq laer kur-eu ghaq, Miqyaer-anr puiq-eu mirnae Miqyaer nae mirtsaq khoertav bi oe mae laer aqduimaf yawqghaq tiqghaq maqtaq ni yagaq ma. Khoerghaq, nawmaf khoerghaq-euq aqli taef mae laer aer-eu nga. Jarlif dawq heudawq lafkhoer nawmaf khoerghaq aqli mae laer aer-eu dawq pyeuf mae. Teumirnae huiqdui manrdui dui-eu khoerghaq surghaq lawhawr nga laer aer ngae jawr-aq, daeflaeq lawhawr nga, daefmanr lawhawr nga. Daeflaeq lawhawr nga, daefmanr lawhawr nga. Teumir iqnan aqduimaf khoerghaq-euq dawq-anr narhaq-awr, khoerghaq-euq maeqnan taef-aer aqduimaf yawdaef daef mae. Maeqhu oe-awr nae sheuqghae naeqlaf-eu ghaq, iqnan aqduimaf pu tiq pu tsov-ir nar, yawawq-ir ya-aer nar, iqnan aqduimaf pu tiq pu tsov-ir nar, pu tsov ghaq yuif geuf-eu aqgeu ghaq-a, khoerghaq aqjeq laer aertaq yaf la? Khoerghaq-euq dawq-anr iqnan aqduimaf ya narhaq geuf mae. Khoerghaq-euq dawq-anr iqnan aqdui ya cantae mae laer aer-aer, ghawqmyani cantae luf mae. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif-euq dawqkawq lafkhoer aertaq-euq, nawmaf-euq Miqyaer aqdir aqmar khoerghaq mae. Ngaq-euq jeqhu nae oe-euq ghaq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf khoerghaq maeqnan cantae le laer ngeur nar, khoerghaq aqli pyeuf mae laer aer-eu teumirnae, mirsanr uqduq tanq-eu, mirsanr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq, mirsanr khoer-aq nawq-eu Miqyaer pyeuf-ir nga. Aerkhawf daefluf-eu Miqyaer maqngeur-a. Iqnan aqdui-euq myavmawr nae aqdui uqduq tanqluf taef-a. Teumirnae Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 10, yawzaq 34-eu lafkhoer aer-eu, Yeqsur aer-eu, nawmaf-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer, nawmaf Miqyaer mae laer Miqyaer nae aertaq-euq dawq tiqdawq bofanr taq-euq maqngeur-a lor. Aermawf-eu jeq-aq, Yeqsur aer-eu, nawmaf-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer, nawmaf Miqyaer mae laer Miqyaer nae aertaq-euq dawq tiqdawq bofanr taq-euq maqngeur-a lor. Haeq gar hawsher. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Yeqsur Kali nae ngaeqnaeq-eu dawq heulof jav mae lawq. Heu-aq aqyawfmaf-euq Miqyaer ma laer aqyawfmaf aer-eu mirnae, mawrner-euq mawrkawr taef-aer uqduq tanq-eu khawf aqyawfmaf-euq Miqyaer ma laer mir-eu teu-aq, nawmaf-euq zanrdawq khofdawq-eu lafkhoer anr-eu taef-a. Aqdir ya aer-eu nar, mqtav-euq dawq maqngeur-a. Nawq-euq khaqmae-euq lafkhoer nae dovlar, nawq-euq tsawrganr-euq baqdanae dovlar-euq Miqyaer pyeuf-eu taef mae laer aertaq gar yamawr mae. Jarlif-eu dawq heudawq-eu lafkhoer, Jarlif-eu dawq heudawq lafkhoer, nawq-euq tsawrganr-euq baqdanae dovlar-euq, nawq-euq nuinoeq-eu baqdanae dovlar-euq, khoerlof-aer janrlaw nmr-aq muiq-eu jeq nga laer, heulof-aer janrlaw nmr-aq muiq-eu jeq nga laer, heulof-aer janr nae aqdui uqduq tanqlaw nmr-aq muiq-eu jeq nga laer, tsawrhaq mawrkawr pyaf ghae, arlawr-euq mawrkawr pyaf ghae, Arjir-euq mawrkawr pyav ghae, khoerlof jan jan-aer iqnan uqduq tanq yaf mae. Teu-eu baqdanae, khoer hmq-anr bihuiq lar-euq mirnae, nawr khoer-aq Yeqsur Kali-aer nawmaf-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-anr, heu-aq Miqyaer mae laer nawmaf sawr nae, nawmaf khoer-anr uqduq tanqluf-eu mirnae, heu-aq nawmaf Miqyaer pyeuf-ir-euq nga laer aermawf mae. Teumirnae, heu-aq aqdir aqmar daefluf-eu Miqyaer maqngeur-a, aqyuif aqnyir deuq-or. Teumir iqnan aqduimaf noeqganr paq-aer ghae mae. Miqyaer nae boftaq-euq Jarlif-eu dawq-anr teumirnae aqdui yajan mae. Yawbae tiqpov-aer dzeur yaf-eu lof-aer, Jarlif-eu dawq-eu lafkhoer, aqduimaf yawbae tiqpov-aer dzeur yaf ma lawq. Tiq Yorhaq, jeq Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1 lafkhoer, mq hawr-eu mir maqseu le-euq minav-aer dawq jawr-euq mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr-eu mae. Dawq khoer-aq Miqyaer pyeuf mae. Dawq khoer shiqshaq jir pi-awr mirtsaq khoertav oe-awr, iqnan kakhof-eu jeq-anr zanya ni, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer naeq-aer jawr nyani-euq gharduq, Miqyaer Yeqsur Kali-anr mirtsaq khoertav bi oe-awr dawq bingaeq le-euq khawf, maqngeur-eu Miqyaer deuq-anr iqnan aqduimaf noeqtmq-anr nae uqduq tanqluf mae. Teumirnae aqdui iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer, Miqyaer Yeqsur jawrgar uqdmr dzaelar kar-euq dzeurlar ngae aqdui maqnoeq-aer daeflaeq yaf-anr daefbanq zaf-eu khawf, aqdui-euq poeqpiq-eu maqdanae, aqdui Miqyaer laer aer-eu ghaq maqpov-aer daefdzeur jawrdzeur yaf-eu khawf, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-eu deuq yagaq-eu baqdanae, Miqyaer jawrgar aqdui uqdmr dzaelar kar-eu. Noeqtaq paq-aer ghae dawq, nyiq dawq smr dawq heulof-aer aernaeq mawf mir-a lawq. Noeqtaq paq-aer ghae, Miqyaer laer aer-eu, iqnan aqdui-euq maeqshi javluf-eu heu-aq, aqdui-euq daefluf-eu Miqyaer maqngeur-a. Miqyaer laer aer-awr aqdui-euq maeqshi javluf-eu, aqdui uqduq tanqluf-eu heu-aq, aqdir aqmar daefluf-eu Miqyaer maqngeur-a. Miqyaer laer aer-eu aqdui-euq noeqtmq duq pyeuf-eu-aq, Yeqsur Kali tiq ghaq taef mae. Yeqsur Kali tiq ghaq taef mae. Nyiq dawq tiq dawq-eu lafkhoer aqdui ya aer-eu nar, heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Iqnan aqdui yawdaef daef-eu Miqyaer-anr maqpov-aer daefluf ngae, iqnan aqdui uqduq tanqluf-eu khoer-aq, tanqpanq aqma mawrkawr pyeuf-eu maqngeur nar, yawsanr yawqjeq yawf-eu yawsanr pyeuf gar aqdui uqduq tanqluf-eu mirnae, khoer hmq-anr aqdui bihuiq lar ngae, aqdui-aq khoerghaq-euq aqli pyeuf-ir shaw mae. Smr dawq tiq dawq-eu lafkhoer ya aer-eu nar, iqnan aqdui uqduq tanqluf-eu bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer maqngeur-a laer siqnya siqnya uqduq tanq khoer-aq, aqgeu jeq nga laer aernar, yawqha nae taqdov taq-euq zanrsanrkhof-eu lafkhoer bofanr taq-euq sanqbof pyeuf-awr, khoer-euq maeqnan aqdui uqduq tanqluf-eu tsawrhaq deuq taef-aer pyeuf mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq heudeuq-anr aqdui mqpaq narhaq-awr nae yawdaef daef davlef kar-eu. Yagaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-awr nuisar of-eu guiqlanq yawdzan keuvle luf guiqlanq huiqma.